esthétique, en explorant la jeunesse du célèbre contrebandier. La saga revoit ses ambitions à la baisse mais retrouve l'efficacité d'un George Lucas années 2000. Le résultat, un western spatial très divertissant qui fait la part belle au couple. Au bout d'une chaînette, une paire de dés est accrochée au rétroviseur du Faucon Millenium. Ils ne cesseront de teinter dangereusement. Tout le monde est à ses trousses. Traînant en bas de l'échelle sociale, le jeune âne est un souillard mais pilote émérite qui fraye avec la pègre sur la planète asservie et ultra-urbaine Corellia. Tout se vend, et surtout une matière première qui se transforme en un carburant de luxe. Côté science-fiction, on est loin du space opéra, plus près de la dystopie à la Philippe K. Sous une lumière rappelant par instant les Blade Runner portés par son prédécesseur, Alden Ehrenreich se démène à l'ombre d'une autorité futuro-fasciste, l'Empire. Dans les bas-fonds naîtra la rébellion. Un chemin du crime qui conduira Anne, on le sait, jusqu'au roi des truands, Jabba le Hutt. Sa petite amie, Emilia Clarke, avec qui il essaye de s'enfuir, traîne aussi ses zones d'ombre. Comme promis, Ron Howard joue également la carte du western. Han Solo porte déjà sa veste en cuir et son pistolet laser à la ceinture. Les jambes arquées, prêt à sauter sur n'importe quelle monture tant qu'elle en a sous le capot, il fréquente des salons crasseux et malfamés. Il bluffe et crâne devant les malfrats. En jeu, il y a 100 000 crédits sous le soleil. Le film se poursuit dans des courses-poursuites grinçantes de métal et de fioul. Les pourchasseurs montent des motos volantes, portent des masques tribaux. On lorgne, cette fois, vers le sauvage Mad Max, Fury Road. La présence du Kraken flottant dans l'espace, elle touche au fantastique noir. La dernière partie, enfin, a des accents de films d'action nanardesques, aux twists incessants ponctués par répliques signées Chuck Norris. Je ne demande jamais deux fois la même chose, menace le méchant, bardé de cicatrices de un amour de robot et pourtant, on embarque avec un plaisir régressif à bord du Faucon Millenium et de ses entrailles, le jeu d'échecs en hologrammé. Un dressing. L'expérience de Ron Howard, aussi connu pour sa réalisation très neutre, ici confirmée, permet de retrouver l'efficacité de George Lucas dans la prélogie. Ça ne plaira pas à tout le monde, mais en abandonnant les prétentions philosophico-esthétisantes des derniers Jedi. Ce deuxième spin-off reconquiert une partie des fans de la saga larguée par la nouvelle trilogie. En explorant l'univers étendu de la saga, Disney lève le voile sur certains mystères, c'est entendu, mais sonde ses figures mythiques en profondeur. Jonathan Hawley, Lucasfilm Ltd. Comme son nom ne l'indique pas, ce Solo est aussi film de couple. Woody Harrelson et Thandie Newton vont très bien ensemble. L'histoire d'amour entre Anne et flirte avec le mauvais côté, la jeune femme est bien plus complexe qu'il n'y paraît. Lando Calrissian, ce voyou maniéré et dragueur, se montre très intime avec son lieutenant mécanique L3, un robot qui milite pour l'émancipation des droïdes et l'égalité homme-robot. Depuis Rogue One, les 3 lois d'Asimov ont volé en éclats. Sur le crusette, cellophane un drôle de show avec le mouvement. Mais surtout, la rencontre avec Chewbacca enfin traité comme un personnage et non comme un nounours tire le film vers le haut. Sous les poils, le basketteur Jun su autant mot n'a pas été choisi que pour ses mensurations, 2,08 mètres. En explorant l'univers étendu de la saga, Disney lève le voile sur certains mystères, c'est entendu, mais sonde ses figures mythiques en profondeur. Le bestiaire, aussi, s'élargit. La magie cède sa place à la mythologie. Les spéculations fantasmatiques se heurtent aux réponses concrètes. Le scénario très brouillon et des personnages en surjeu, Alden Ehrenreich cabotine au moins autant qu'Harrison Ford, font de ce Solo un nanar dans le bon sens du terme. On retrouve d'ailleurs l'humour de Phil Lord et Chris Miller, réalisateurs originels du projet passé au rang de producers exécutifs. C'est l'antithèse du très sombre Rogue One. Solo est un bon film, pas un grand